أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الملك المعبود، الواحد الأحد، اللطيف الودود، البصير الذي يبصر جريان الماء في الحجر الجلمود، ولا يخفى عليه دبيب النملة السوداء على صخرة الشماء في الليالي السود. أحمده سبحانه وتعالى على ما أولانا من الكرم والجود. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تشفع لقائلها في ضيق اللحود. أشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، نبي تشرف به الآباء والجدود. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم الرسول السيد السند العظيم ذي القلب الرحيم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه، صلاة وسلاما دائمين متلازمين ما نبت الزرع وأورق العود، وسلم تسليما كثيرا. أيها الناس. Baadiŋolu, m be Ala tentu la, Mansa baa, Mansa kallankee. M be salli la kiilaa ɲiimaa ma, wo le mu ka duwaa, a be neemoo miŋ kono, Ala ye a lafaa. Ate kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ko a la saayiboolu ye, ali maŋ moo je miŋ aɲaanta? I ko a ye wo le mu jamaa ti. A ko wo le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye n too fo a ɲaa la, a buka a fo sallallahu alayhi wa sallam. Woto sallallahu alayhi wa sallam. Ala duŋ subhanahu wa taala ko, moo kendoolu miŋ ali ye i je teŋ, ali kana a fo i ye furee. I be n na mansakundaa jaŋ ne, m be i topatoo kaŋ a ɲaama. Tooɲaa la mu jaatoo faata le, bari Ala ko i maŋ faata, subhanahu wa taala, miŋ taa mu kuwo bee ti. Woto wo le ye a tinna kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, i ko niŋ i sallita a ma doroŋ, a fanaa ka muŋ ne ke, a ka duwaa i ye baadi. Kiilaa la duwaa ka jaabi. Woto ali ŋa Allahumma saloo, n na alifaa baa doo bi jee, i ka a fo a ye ko Ɲoomi Bakalaar, kaŋ Sidiya Daabo. Daabo Jula. Ko dalaayiloo wo le mu, ate be faariŋ Allahumma saloo la. I ka a karaŋ ne miŋ siyaata 10 niŋ feŋ ti, a ye miŋ tiiɲaa, ka a karaŋ fo a ka tiiɲaa a bulu. Fo kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a naata a buloo muta tap. Fo jee koyita. Woto baadiŋolu, hani saayiŋ wo kiilaa jarita n ye kuwo bee le la. Saka a ye miŋ fo n ye, ŋa baara a la, a ye n fatandi miŋ na, ŋa bo jee. Wo le mu niŋ i be a kaŋ, bo jee. Niŋ a tara i maŋ a kaŋ, kana futa jee, sako i si tara jee. Yaa baadiŋolu, Mister Sonko wo le naata koteŋ bii soomandaa la Gambia bankoo kaŋ. Miŋ taata Kaɲaŋ bii, teneŋ luŋ baa, ntolu la Gambia jaŋ, i ye a ke public holiday ko fo Easter le be keeriŋ. April karoo a tili 18, 2022. Hani saayiŋ m be Ala tentu la, Mansoo miŋ ye n wulindi kayiroo kono ka n na suufoolu bee tumba. A maŋ daŋ wo la, ka naa n tentendi kuwo la, a ye n sasi meŋ na. Wo le mu ɲoo yaamaroo ti. Bari baadiŋolu, nte tenteŋ na n na kacaa kono, fo n se n na bakoo kaŋ kiliŋ, m be i tentu la, m be i jayi la. Ɲiŋ waatoo miŋ kono i ye i boyi i la feŋolu to, ka a saŋ marsandiisoolu la, ka a dii misilimoolu la. Aniŋ moo koteŋolu minnu ka a ke. Ŋa miŋ kalamuta, m maŋ miŋ kalamuta, ali bee Ala baraka, jatoolu le mu ali ti. Alhamdulillahi rabbil alamin. N sonta le ko misilimi diŋolu le mu ali ti, moo kendoolu le mu ali ti. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ala baraka. Moolu ye a je le, moolu be ali tentu la suuta tiliŋ. N na baadiŋo doo fanaŋ be Amerika bankoo kaŋ, Fati Haidara. N te ɲina a la, fo ŋa a jayi, ŋa a tentu, a fanaŋ la katakoo warata baake ɲiŋ diinoo to, Suta Tili, alhamdulillah, a fele a ye forumoo faŋo yele, miŋ a be a fo la Sheikh Mahfouz Forum, alhamdulillah rabbil alamin, n be duwaa la a fanaŋ ye, a niŋ a baadiŋolu, kee kendoo lom, alhamdulillah. Yoo, baadiŋolu, alhamdulillahi rabbil alamin, se bundaa yele miŋ na, wo lem ɲiŋ ti ŋa hadiisoo doo karaŋ jaŋ, baawo muŋ ne be keeriŋ, wo lem Ala batoo m be wo le kono, bari Ala batu baa fanaŋ fele a kana baadiŋ misilimoo doo. Wo hadiisoo duŋ a ye muŋ ne fo? عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ɲiŋ hadiisoo ye a muta Abi Hurayra to, kee kende baa. A ye hadiisoo miŋ fiila kiilaa yaa, m maŋ a fo saayiŋ be maa fiila de, bari a daŋo dooyaata ka bo kiilaa bulu, sallallahu alaihi wasallam. Wo le ye a tinna niŋ a la kumoo loota, i ka a ye ɲiŋ ne fo doroŋ, soosooru buka tara wo kumoo to. Ali m bee ŋa ke kee kendoo ti, waayi baadiŋ. Hey, duniyaa be duŋ na i bulu ɲoo to le, bari i faŋo seyi Ala la. Kaatu ate le be labaŋ na. I maŋ a je niŋ i kotoota i ka tu jaameŋ kono. Niŋ i ritayata i be dookuwo la i ka tu jaameŋ kono. Kaatu muŋ ne ye a tinna? I ye a loŋ ne ko ate le be labaŋ na. Baawo niŋ i faata, teacher te sali la i la, director te sali la i la, minister te sali la i la, president te sali la i la, imaamoo i be wolu kumandi, i ye duwaalu ke i kunto, i ye i topatoo misilimeyaa topatoo la, i ye taa i dii i maarii la i kiliŋ. So, wo to miŋ be labaŋ na, ali ŋa duŋ wo to biriŋ saayiŋ. Anduŋ diinoo maŋ ke ɲiŋ ti i ka podi le duŋ a kono, hani a ka nii le, silaamoo ka nii le. To miŋ be fondinkeyaa la, i ye a muta beteke niŋ i bulu 12 le, ko i ka duniyaa ɲini ɲaameŋ. Wo le ye a tinna kiilaa ko duniyaa ɲini, ko i te faa la, bari alikiyaama ɲini ko i be faa la. قال: أقرب ما يكون العبد من ربه عز وجل وهو ساجد فأكثروا الدعاء. A ko, joŋo de, a ka sutiyaa maarii la, ka kumoo sutiyandi wo le mu. Niŋ i lafita sutiyaa la i maarii la, a ko i taa sujudoo to. Woto niŋ i taata wo sujudoo to, a ko duwaa siyaandi. Misaali fee ko, ŋa misaali le, i ko mansakee be Banjul. Bari niŋ i ye moolu kii a kaŋ, niŋ a ye i la kumoo moyi, tuma doo a si a ke walla a te a ke la. Bari a tara ite niŋ wo mansa loŋ, misaali fee. Saayiŋ niŋ mansa faŋo be daamiŋ, i ka a la palee fele. Ite taata wo to, fo a la ofisoo to. I siita a koto. I ye a jayi, i ye a jayi, i ye a jayi, i ye a daani. Baadiŋ misilimoolu, a mansa jawuyaata ɲaa wo ɲaa, jamaa jamaa be a fo la i ye ko, m maŋ a bee ke noo, bari m be ɲiŋ ke la. Walla m be a bee ke la. Bari fo i la kuwo ye duŋ a la, kaatu muŋ ne ye a tinna i be a jayi kaŋ ne, muŋ ne ye a tinna i be a daani kaŋ ne, i ye i faŋo majee. Sako Ala, baadiŋ. So wo le ye a tinna niŋ i lafita sutiyaa la Ala la duŋ subhanahu wa taala, taa sujudoo to, i ye Ala daani, anduŋ i ye i nooto siyaa, a daani feŋ na, miŋ ye a loŋ ko a si ke ite kayiroo ti. Ali n ka wo fanaŋ daani. Bari Ala n so motoo la, Ala ye motoo dii i la, sinindi niŋ a ye taa accident soto i faa. Wo nte duwaa jaaboo ti. Haa, Ala n so koridaa, i ye duŋ koridaa kono, dimbaa ye bo i fee jee i ye faa. A fo a ye ko niŋ koridaa mu n na kayiroo ti n so, niŋ taamoo mu n na kayiroo ti n so, niŋ diŋo mu kayiroo ti n so, niŋ musoo mu kayiroo ti n so. Ka ɲina wo la, ka wo tambindi. Walla i buka mistake de, baadiŋ misilimoolu. Ka i ka Ala joŋo tooɲee, hani miskaali zarra, baadiŋ. Kuu wo kuu ite be Ala daani la, a daani, a ye ke kayiroo ti. Bari diinoo ɲiŋ, i si a fo a ye ko, n siŋo bambandi ɲiŋ Isilaam diinoo kaŋ. Kaatu niŋ i ye a je ŋa ɲiŋ fo, baadiŋ misilimoolu, Ala batoo sanjaanoo le ka naa, wo le mu muŋ ti? Laylatul Qadr. Suutoo le miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye Ala batu a la, kari wulu kiliŋ baraajoo i ka wo le dii i la. Suuta kiliŋ, kari wulu kiliŋ, wo bi taa sanji 80 niŋ feŋ. Tumandoo ite siyetoo sii la, Ala ka a bo baraajoo le ɲika la a ye a dii i la. Muŋ ne ye a tinna ɲiŋ suutoo kiliŋo miŋ i ye a balundi? Bari a ka ɲiŋ ne ɲaa dii i la, kiilaa ye ɲiŋ ne ɲaa dii i la, sallallahu alayhi wa sallam. Wo le mu luŋolu miŋ ye a loŋ ko i be kalooriŋ. Misaali feŋ, n si a fo n na jaŋ, karoo tili 21 sunkaroo kono, a tili 23, a tili 25, a tili 27, a tili 29. Bari wo le ye a tinna baadiŋ misirimoolu, i ye a bee kafu ɲoo la, ko i ye a loŋ i be miŋ ke la baŋ? Niŋ i lafita ɲiŋ suutoo soto, i kana a fo a la. A tili 10 labaŋo sunkaroo kono, a suutoo, niŋ i maŋ wuli noo talaŋ 1 maafaŋo la, i si wuli noo talaŋ 2 maafaŋo, walla i wuli noo talaŋ 3 maafaŋo la, i ye Ala batu jee. Ala batoo mu muŋ ne ti, miŋ fisaata a bee ti, wo le mu saloo ti, ka naafiloo siyandi, Alkuraana karaŋo, aniŋ ka wirdoo ke, ka Ala miira jee, subhanahu wa taala, ka duwaa siyandi jee, wo le n ŋa ɲiŋ kumoo naa. A suutoo duwaa ka jaabi. Baadiŋ misirimoolu, i ko i ye ko ɲiŋ feŋo noota le. Bari a jiibee noo be daamiŋ, i ye jee kuu. I ye a jiibee fo i bataata. Bari ŋa a miira niŋ i ye a muumee bula jiyo kono, i ye a kuu, m maŋ laa i be fo la noo be daamiŋ. Sunkaroo la tili 10 labaŋo be teŋ ne. Niŋ i lafita Laylatul Qadr soto la, suutoo miŋ ye a loŋ ko ate le fisayaata suutoolu bee ti, Alkuraanoo jiita a suutoolu la, a kata wo suutoo, i ye a balundi baadiŋ misiri. I be a ɲini la noo ɲaadii le, ɲiŋ tili 10 labaŋo miŋ ka naa naŋ, ŋa waatoolu miŋ fo i ye suutoo, i ye wuli, i ye Ala batu, i ye nuutu siyaa batoo la, i ye a daani. N sonta ko, janniŋ i be a fo la tili 10 labaŋo, soomariŋ ɲanta taa la saloo la, wallahi, i be Laylatul Qadri soto la. A luŋo maŋ loŋ, niŋ a maŋ ke kiilaa ti, sallallahu alaihi wasallam, ate ye a loŋ. So niŋ a siita duŋ, aniŋ m bee ŋa nuutu siyaa, a siita le m be a kono, m bi naa diyaamu la a la bundaalu fanaalu domandiŋ, inshallah. Bari miŋ fisayaata jee, wo le mu Ala daani, junube kafaroo la. Maaliyo, ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. Maari, m be i daani la, i si n tanka, i si n na junuboolu kafara, i ye n tanka dimbaa la. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. I ye Maari ye nuutu siyaa la, a ye i daani, a ye yonfee i ye i la junuboolu la baadiŋ. Kaatu niŋ i seneyaata junuboolu la doroŋ, i ka ke Ala teeri le ti. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ala duŋ ko a teeroolu, sunoo te wolu la, anduŋ i te nimisa la, anduŋ i te sila la, silaŋ fanaŋ te i la, alkiyaama saŋ baadiŋ misiri. Wo le i lafita miŋ na Ala bulu, i be a soto la. Alkiyaama kirikitoo be siyaa la de. Bari a te ite samba la dulaa to. Kaatu muŋ ne ye a tinna, i be bamburiŋ miŋ kooma, wo le mu Ala ti. Wo le mu kuwo bee ti. Alhamdulillah, baadiŋolu, to n si aaya kiliŋ laa ɲiŋ kaŋ doroŋ ŋa kacaa daa soro, wo to ali si yonfaŋ n ye. Niŋ i ye a je n ka ɲiŋ bee fo, m be sunkaroo le kono, kari baa loŋ, karoo miŋ ye a loŋ ko Ala ye a fardayandi n kaŋ ne, ko a ye a fardayandi mantoo toomaalu kaŋ ɲaamiŋ. I ka a suŋ ne fo niŋ i ye lanjuuroo soto i ye a lanti. Bari wo fanaŋ be joo la le. Wo to ate maŋ ke feŋ caahaŋ ti. Anduŋ Ala le ka a joo, a maŋ a joo dii daafeŋ. Wo to wo kummaayaata. N feleŋ be a kono. Doolu be daamiŋ, niŋ tili 15 siita i ka a fo le, sunkaroo banta le, ŋa a kata le, i maŋ a kata. Sunkaroo ka baŋ ne, i be a bee le suŋ na, kuyaa diyaa. Fo niŋ i saasaata walla i taamata, wo fanaŋ be joo la le de. Bari kana a fo ko Laylatul Kadri fele, karoo taata le, sunkaroo saayiŋ, a banta le, a maŋ baŋ. Sunkaroo ka baŋ luŋ jamaa le, wo lemu niŋ i ye karoo je luŋo miŋ na, i ko bii de, ŋa karoo je le, soomaleŋ be sali la, wo luŋ ne sunkaroo ka baŋ. I ye i la muudoo bondi i ye taa saloo la. M be kacaaroo bee la le, inshallah. Bari a ka soto moolu kono, miŋ ye a loŋ ko ŋa i je, i ka a fo ko, n karamoo, a ko n kana suŋ, n karamoo, a maŋ yaamari suŋo la. Nte be n dendiŋ karamoo le la, a bee wuliyaa. Ali hakketo. I karamoo, a maŋ tambi kiilaa la, sallallahu alaihi wasallam. Kiilaa sunta, kiilaa salita, a ye moolu yaamari suŋo la, a ye moolu yaamari saloo la. Bari ŋa moolu je ɲiŋ sunkaroo kono, i ye i baŋ kee kanaŋ baalu, i buka soŋ musu kanaŋ baalu, i ye i baŋ ka suŋ, i ko muŋ ne ye a tinna, i ko i karamoolu ko i kana suŋ. Wo ɲoŋ wuliyaa le be keeriŋ baadiŋ, ali yonfaŋ. Sunkaroo a bee le ka suŋ, i ye naa baraajoo soto. Tili kiliŋo niŋ i ye a bula jee, i si ɲiŋ karamuta ko i ɲanta kari fula le suŋ na miŋ be nakiriŋ, walla kiitii doolu be laariŋ i ɲanta miŋ ke la. N si sooneyaa. So sunkaroo a fele n baa kono, ali a bee suŋ. Musoolu, ali ye i muura, ali be ɲiiɲaariŋ, ali kana hijaaboo landi. Sunkaroo naata le ka ali train, ka ali ke moo kendoolu ti, niŋ ali mu moo kendoolu ti, ka ali la kendeyaa lafaa. Woto ali kana hijaaboo landi. Ali be ɲiiɲaariŋ baake ɲiŋ hijaaboolu kono. N si ɲiŋ yitandi ali la, niŋ ali maŋ ɲiŋ landi, miŋ lafita futuwo la, i be futuu la, miŋ lafita kayira doolu la, i be a soto la Ala la noo kaŋ, subhanahu wa taala. Kaatu muŋ ne ye a tinna, i ye Ala la yaamaroo nooma. Bari niŋ sunkaroo banta doroŋ, i ye i la hijaaboo taa, i ye a fayi. Wo mu naafikiyaa taamasee le ti. Ala ka a fo le muzabzabina bayna zalika, bii a be jaŋ, sooma a be jaŋ. Misilimeyaa duŋ, i be duŋ na a kono le i muumee. Ala ye i yaamari miŋ na, i ye a ke. Ka hijaaboo ke, a fardoo loŋ. Ka i baloo bee muuru, ite musoo. Fardoo loŋ ite kaŋ. Woto ali continuer a la. Kana a fo sunkaroo naata n be n kuŋo muura la, sunkaroo naata n be n baloo muura la. Hani, wo mu baluu ɲaa le ti ite misilimoo ye. I ɲanta baluu la wo le ɲaama. A maŋ ke sunkaroo doroŋ ti. Baadiŋolu, ŋa aaya kiliŋ je jee, Suratul Araf. Wo a la aaya 205 to. Bismillahir rahmanir rahim. Wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri minal qawli. Ala faŋo be yaamari la subhanahu wa taala ko ŋa a miira. Ɲiŋ miiraroo be daa wo daa, a ɲanta tara la n kono. Anduŋ n si a miira ko n ka n faŋo miira ɲaamiŋ. I ye a loŋ i be daamiŋ, i ye kuu kendoolu miŋ ŋaniya i faŋo ye. I lafita i ye kuluntiilaa soto, i lafita i ye motoo soto, i lafita i ye taa tubaabuduu, i lafita i ye koridaa loo, i lafita i ye kayiroo siifaa bee soto duniyaa, baadiŋ misilimoo. I hakiloo ka tara wo kaŋ ne suuta tiliŋ. Anduŋ i ka i hakili tu i faŋo to baake. I maŋ lafi i ye barama, i maŋ lafi i ye saasaa, i maŋ lafi kuu ye i soto miŋ si ke mantooroo ti. Woto Ala ko i ye a miira ka tambi wo ti. I niŋ moolu be ɲoo kono, i be i faŋo le baŋ, i be moolu kono baŋ, i ye a miira sako niŋ i be moolu faŋo kono, baadiŋ misilimoo. Kaatu i si kuu doo je moo bala, wo si ɲanta hakiloo samba la muŋ ne kaŋ, wo loŋ Ala loŋ Ala ti. A jiibee nte be ɲaamiŋ, a jiibee a ye kaari ke ɲaamiŋ. Kaari fanaŋ a jiibee a ye wo ke ɲaamiŋ. A bee mu Ala miiroolu ti. I ye kuwo bee sii ate la subhanahu wa taala. La hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. So baadiŋ misilimoolu, a ko ŋa wo Ala miira, anduŋ niŋ n be a miira la, ŋa a miira niŋ fammajiyo kono. Niŋ i maŋ i faŋo majiya Ala ye, i te a soto la de. Waroo, Ala le taa mu a ti, subhanahu wa taala, wo le ye a naa niŋ i ye a duŋ, a ka a bondi i bala, i kenseŋo ye loo. Ali ŋa Ala miira, n be daa wo daa, baadiŋ misilimoolu. Wo loŋ aniŋ Ala ɲaasilaŋo kono, baadiŋ misilimoolu. Ala niŋ i maŋ sila a la, i la baaroo nafaa te a la, kaatu i te a ke la a ɲaama. Misaali ti, n be ɲiŋ sunkaroo miŋ kono teŋ, niŋ i maŋ sila Ala la, i te suŋ na noo. Kaatu i si taa buŋ kono, i ye domoroo ke, i ye daa fita, i ye naa sii mbedoo kaŋ ko jaarankoolu ka miŋ ke. Aniŋ jaata kundaa, aniŋ baaji kundaa. Bil ghuduwwi wal asali. Wala takun minal ghafilina. Wo loŋ wulaaroo la, soomandaa la, aniŋ wulaaroo. Wo loŋ waati wo waati, baawo baluwo mu wo le ti, soomandaa niŋ wulaaroo. N be tilibuloo kono, ŋa taa n faŋo je suutoo kono, n be suutoo kono, ŋa n faŋo je tilibuloo kono. Wo loŋ a ko, i la baluwo tumoo le i ye a ke. I ye ate Ala miira. Bari kana i faŋo ɲinandi a la, kana ɲina Ala la. Kana Ala tu jee, kaatu i la kayiroo ti jee niŋ i ye a tu jee. Bari i la kayiroo be jee niŋ i ye a muta. Wassalam.